Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama tiang sami hormati Sohibul Bait Kandal Mukarram Tuan Guru Haji Muzan Syafi'i. Semoga beliau senantiasa sehat, nggih. Dalam mangkin niki beliau dalam kondisi kurang sehat. Mudahan selalu tercabut penyakit, nggih. Kemudian selanjutnya yang sama-sama tiang sami hormati Akhinal Fadil Al Mukarram Al Ustaz Agus Surya Winata, kita doakan beliau juga semoga tetap sehat walafiat, diberikan umur yang panjang. Amin ya rabbal. Para hadirin, para tokoh agama, tokoh masyarakat, dane kadus, Bapak Ibu, hadirin hadirat jamaah pengajian, mudah-mudahan pelungguh sami senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, saq pertama niat tengiring sareng sami ngaturin rasa syukur tiang sami tipaq arepan Deside Allah Subhanahu wa taala saq sampun ngicanin tiang sami nikmat saq sanget lueq gati, nggih. Pelungguh sami mangkin hadir di majelis ilmu walaupun dalam kondisi niki lueq gati dengan sakit. Ya, rata-rata sakit doang. Ini Banyurip sekoran. Bih, kadang-kadang itu lampaq. Laguq niki adalah anugerah yang luar biasa tipaq pelungguh sami, mangkin masih dalam kondisi sehat walafiat. Alhamdulillah. Selanjutnya, selawat serta salam mudah-mudahan terus dilimpahkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq sampun ngicanin tiang sami ilmu saq sanget silueq, saq sampun bimbing, saq sampun petetuq pelungguh sami jalan saq kenaq, jalan saq teridai siq Allah Subhanahu wa taala, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau niki adalah manusia, tapi laisa kal basyar. Walaupun beliau niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia, laguq nenten pade maraq manusia biasa. Oleh karena niki, beliau adalah yuha, diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari perjalanan awal beliau diutus ke muka bumi, tutus eleq mbe beliau? Eleq Mekah. Ie taon bejat dengan Mekah laeq. Ndeqn bau ngengat tomat dengan nine apa, selapuq apaan mele. Macem-macem. Ie tetepetun Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau berjuang sampai seluruh dunia Islam dikenal luar biasa. Nyiken zaman corona mangkin, nyiken saq ndeq zaman corona. Walaupun tiang belum pernah ke Mekah, laguq engat keliq TV di mana-mana cerita dan lain sebagainya, Ka'bah niki beludak. Dan terbanyak umat Islam yang hadir di Mekah di saat haji adalah jamaah Indonesia. Luar biasa. Nah, niki adalah luar biasa perjuangan beliau. Andin Baginda Nabi jelas putus asa laeq. Sampai tatu ate ngisi batu teplentong pelewas, isi Lahab, Lahab, selain-lain, macam-macam model. Nah, niki beliau tetap bertahan. Sampai tombah macam tanah dan laguq alhamdulillah, mangkin sampai detik niki wah ratusan tahun, berabad-abad, pelungguh sami masih wikan, masih rasa berembe kemere saq tekene aran beragama Islam. Sampai beliau ketika diangkat menjadi nabi, umur pire? Umur petang dah. Aneh, umur 40. Pelungguh pire umur muah? Araq 20. 20 terombok 30. Sekaq. Araq saq 20 terombok 40. Araq. Nah, niki adalah iton tangkat beliau jari Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lama beliau berjuang, walaupun tangkat sebagai nabi masih lueq milih macam-macam. Sehingga beliau diisrakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki sering disampaikan oleh para ulama, para tuan guru dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Nah, niki tertera berembe caren, berembe sejarah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyiken saq Isra. Isra niki adalah perjalanan Nabi eleq Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, ye tekene aran Mi'raj. Laguq dalem ayat niki, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan." Maha suci Allah, saq pelampaq panjak. Nih, saq pelampaq panjak lailan. Eleq sopoq malem minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Eleq Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, yang kami berkati sekitarnya. Ya, ada saq kembe niki, linuriyahu min ayatina, adeq saq pegitaq ruen tanda-tanda kekuasaan. Kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena niki yang pertama, basen ulama, napi makna yang kita petik dari ayat niki? Yang pertama niki adalah menjunjung tinggi kehambaan. Kembe nampun ndeq kadu, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin," atau "asra bi rasulin," atau "asra" dengan bahasa-bahasa saq lain. "Bi nabiyyin," kembe kadu "bi abdin." Kembe kadu kalimat panjak. Nih, panjak niki ternyata adalah luar biasa makna. Nah, niki adalah salah satu cara Allah Subhanahu wa Ta'ala nyeken petaeq harkat dan martabat pelungguh sami sebagai seorang, hanya dengan saq betul-betul atin tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie berhak sampai kepada Allah. Lamun masih ngage-ngage atin, lamun masih milih sombong-sombong, lamun masih milih gerak-gerak, insya Allah niki jari penghalang panjak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun betul-betul jari panjak niki sami jamaah, sambil tekeran panjak sering disampaikan. Panjak niki saq mati. Lamun ndeq mati dalam panjak. Lamun panjak niki mun ndeq mati tepatoh kening siq palu. Atau tepecat jari anak buah. Nah, mangkin tiang pelungguh sami berembe, apakah watak termasuk panjak atau ndeq? Panjak atau ndeq? Lamun masih tak penting nakal. Nah, niki nyiken petaeq kehambaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq betul-betul pelungguh sami sebagai manusia, kemudian berkoreksi diri, muhasabah bin nafsi. Edaq ie dengan saq paling solah kecuali koreksi diri. Ini tan dengan doang tepite. Nggih. Laguq diriq kadang-kadang sering kita disuruh untuk muhasabah. Koreksi diri. Sai ite juluq. Pire wantang tegaweq dose eleq oneq kelemaq sampe biang. Eleq lahir, kadang-kadang tobat wantang umur 40. Kadang-kadang ie ampoq tobat wantang umur 50. Laguq syukur temasih saq ini tao tobat. Ahlan wa sahlan, Al-Mukarram Al-Ustaz Ahmad Jazuli dan Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdurrahman. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam taek Isra Mi'raj nang sampai Sidratul Muntaha. Nah, niki adalah upaya Allah Subhanahu wa Taala yang pertama untuk menaikkan derajat kehambaan tiang sami supaya tetap betul-betul tiang sami menjadi hamba. Kemudian saq selanjutnya, napi makna yang bisa kita petik dari ayat niki adalah salah satunya nyeken tican bekel, kerombok bekel Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah kepada umat. Ie pun terima sembahyang. Ie pun terima sembahyang. Nah, nyeken saq Isra Baginda Nabi laeq. Nah, nyeken saq Isra luar biasa. Nah, niki adalah yang terus tiang sami kenal. Selapuq umat manusia saq ngaku diri Ahlus Sunnah wal Jamaah pasti ie peringati saq tekena Isra wal Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, damin taek Baginda Nabi niki sami jamaah, maka terombok bekel siq Allah Subhanahu wa Taala untuk berdakwah. Napi tesuruh niki, yaitu beliau menerima perintah salat. Nah, ketika beliau sampai, maka Allah Ta'ala mengucapkan salam, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa barakatuh." Malik dijawab siq Baginda Nabi, "Assalamu alaina, assalamu alaina." Semoga keselamatan atas kami, wa ala ibadillahi sholihin, dan endah tipaq panjak Allah saq soleh. Lamun te ndeq soleh, berarti pelungguh sami ndeq tican, ndeq mauq, ndeq ulih doe leq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq kadang-kadang luar biasa perjuangan umat mangkin. Dagang saq wah beloyo laguq masih bae bajang angen. Lamun saq bajang angen laguq tetep ibadah jekembe. Laguq ini bajang angen abot ibadah. Oleh karena niki, luar biasa perjuangan beliau. Sampai ketika Isra niki untuk menambah bekal beliau Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan beliau niki sungguh luar biasa. Nah, sehingga damin tulak Baginda Nabi Isra niki, ie pun ngetes keimanan manusia. Percaya dah pendeq lamun te cerita beliau Baginda Nabi wantaq taek sampai Sidratul Muntaha setengah, ndeqman setengah malam malik, sendak. Araq semalam sendak kan. Ande tiaq irup laeq, damin turun Baginda Nabi, badeq idiq lueq ndeq tiaq percaya. Contoh misal mangkin araq dengan selung-elung. Di zaman niki enggaq-enggaq tesembah saq aran patung. Berembe militan manusia zaman laeq niki maraq pelungguh saq istilah mangkin napi aran, istilah talqin mayit atau zikir leq mituq sampai nyiwaq. Tiba-tiba tolong. Tuan Guru Abdurrahman misalnya. Haram iku, bid'ah. Rangat apa ndeq? Nah. Meleq besurah. Nah, bu iye entan dateng Baginda Nabi lah. Waktu niki masih dengan sepeleng-peleng ndeq naraq beriman juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gen khusyuk laloq sembah patung. Bu dengan bejat doang, bahkan araq ayat Al-Quran siq jahiliyah laeq, nyiken tawaq masih belonda. Ndeq bepakaian, araq masih asbabun nuzul ayat niki. "Khudzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Ye sebab turun ayat niki, suruh kadu pakaian setiap kali tama masjid, gara-gara araq dengan nine belondan tan tawaf leq Ka'bah. Isiq bejat. Bu iye ampun tepetun Nabi jauq ajaran Islam, bayangkan berembe kekuat ate Nabi menahan ruen gejolak tantangan saq araq pada saat niki. Tiba-tiba dateng sopoq dengan, ndeq nie ruen agame, tipu kembe nyembah-nyembah patung. Meriaq entan saq kenaq, saq kenaq adalah tenggaweq sembahyang, iman kepada Allah, kembe sembah maraq niki model. Nah, niki adalah tantangan luar biasa. Bu, mangkin pelungguh sami tinggal melanjutkan napi saq tican Allah Subhanahu, napi araq saq, napi saq tican Baginda Nabi, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq sampeang isiq Allah tipaq malaikat Jibril, malaikat Jibril menyampaikan kepada Nabi, Nabi menyampaikan kepada ulama, para sahabat, para tabi'in, para ulama. Bu, pelungguh sami tinggal hadir doang ke majelis taklim. Enggak, Allah tak berjuang mangkin. Oleh karena niki, sekedar hadir doang di majelis taklim niki lumayan berat. Kaling diangkat pedang lalu perang. Kaling diangkat, senine tu dengan lain. Momot, tiari, kelalu perang. Lemaq lamun ke daq oleq jari mah balu. Lamun daq oleq senaman bari mati di medan perang. Nah, iye pun tutus Baginda Nabi terimaq solah ketika Isra wal Mi'raj. Akhirnya, ketika memerintahkan menyebarkan solat lima waktu niki, tak panjang sejarah niki, awal 50 terus sering disampaikan, akhir menjadi lima waktu. Saq lima waktu niki doang lueq dengan madiq malik. Lueq dengan madiq. Kembe dapet suruq lima kali sehari semalam. Ndeq saq tao zikir. Sengaq aqimis sholata li dzikri. Pade gaweq sembahyang, adeq saq inget ken aku, manik Allah. Ndeq saq tao itung jam, ndeq saq tao itung menit, ndeq saq tao itung detik. Mane-mane lime kali menget juk aku, manik Allah Taala. Laguq kadang saq lime kali doang niki, Allahu Akbar. Tuh, lindowoq ndeqman mume. Masih telang aten, ndeq maq nyambung dengan Allah Subhanahu wa Taala. Mane-mane lime kali, gamaq inget juk aku, manik Allah Taala. Nah, oleh karena niki, ye salah satu pusat pelungguh sami, ya, bagus amal-amal saq lain adalah mengerjakan solat lima waktu. Saq lima waktu niki, as-sholatu imaduddin, bahasa Nabi. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang niki jari teken agame. Teken. Coba pelang teken telu. Ruk selain niki. Sai-sai saq ngaweq sembahyang berarti nyeken penganjeng lamun ngadeq sembahyang berarti nyeken perebaq agama. Nah, niki jari tolang selapuq amal. Ye jari tolang selapuq amal niki. Sembahyang saq lime waktu. Ye tande cirin dengan tetep iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu care tiang jagaq iman tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Taala adalah gaweq sembahyang saq lime waktu. Aneh Allah Taala, tapi Nabi Muhammad, watas, terima. Bu, pelungguh sami tinggal mengerjakan. Ape saq lain, pire menit sembahyang Zohor? Ya? Araq 5 menit. Araq sampai 10 menit. Laeq lalo jage 10 menit. Bu, ie tetep fokus. Nah, dame to sembahyang niki sami jamaah, kenaq-kenaq entan nggawe syarat dan rukun. Syarat dan rukun niki adalah salah satu ye sebab tiang sah sembahyang niki, termasuk sembahyang saq soheh, sembahyang saq sah, ie jari tanha anil fahsya'i wal munkar. Ie jari cegah perbuatan keji kance mungkar. Kemudian saq selanjutne, pertama baruq hikmah baginda Nabi Isra wal Mi'raj. Pertama, nyeken petaeq derajat kehambaan. Saq kedue, ie teromboq bekel baginda Nabi untuk berdakwah. Saq ketelu niki adalah tesuruq tiang pelungguh sami, Nabi tesuruq menyampaikan sesuatu, walau kana murran, walaupun itu pahit. Ya Allah, nani aku becerite mun saq araq dengan percaye base Nabi. Sengaq Nabi leq kocet niki leq berakhlak luar biasa. Bu, andin wah turun dari langit, bu, kan becerite beliau, oh, yaq pendait tiang, yaq pendait. Bu, sai baiq percaye. Mungkaq becerite meriaq tanah. Akhirnya, saq pertame kali percaye niki adalah sai? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah, niki nami cerite Abu Bakar. Oh, Muhammad, wahai baginda Nabi Muhammad, munah iye base iye, wah, aku yakin. Bu, andin te ite irup jaman laeq, banyak ite tak percaye. Isiq keras-keras atin dengan Mekah jaman itu. Laguq alhamdulillah, sedikit demi sedikit beliau berdakwah sampai tekejar hijrah ke Madinah. Kemudian di Madinah kuat agama Islam. Akhirnya sampai ke negara Indonesia yang luar biasa niki. Amin, alhamdulillah. Nah, niki salah satu perjuangan beliau. Oleh karena niki, hadirin hadirat sami jamaah yang dirahmati Allah subhanahu wa taala, bu, tugas tiang pelungguh sami niki adalah hanya melanjutkan napi saq teperintah isiq para ulama. Ulama niki pasti kaji napi saq basen baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pun kadang-kadang mangkin maraq basen beliau saq baruq Sohibul Bait. Damin araq dengan besedekah. Alhamdulillah, araq dengan besedekah uiq sejute. Eh, kemelek besedekah gamaq aku piran, karaq kepeng sejute, uning romen. Tican kepeng sejute, kelek leq dompet. Abot sugul. Bin bukaq dompet, pilik-pilik ketunah. Maka-maka syukur 1.000. Lutuh malik. Nah, niki kadang-kadang ie toq temuji keimanan, nggih. Papan saq lueq kepeng, kire-kire, laguq ternyate base ulama, dengan saq miskin dait dengan sugih mangkin. Araq dengan miskin bedoe kepeng hanya 100.000. Bu, dengan sugih bedoe kepeng 5 jute. Bu, dengan saq miskin niki besedekah isiq 10.000. Kari pire kepeng? Kari 90. Kemudian saq sugih bedoe kepeng 5 jute, besedekah 10.000. Kari pire? 4 jute siwaq, pade siq besedekah. Pade siq besedekah. Pire? 10.000. Pade siq besedekah, laguq lueqan pahale besedekah dengan miskin. Dalam kondisi pait, laguq ikhlas nyuguh kepeng 10.000. Ndeq nape dengan saq sugih doang tao besedekah, Bapak Ibu. Dengan saq miskin doang tao besedekah, pire saq pendait? Mane-mane 500 rupiah. Oh, edaq kepeng siq besedekah, insya Allah balung masih bau besedekah. Pikiran sedekah, senyum masih sedekah. Nah, niki siq murah saq tekene aran agama Islam. Oleh karena niki, salah satu Cara mangkin ngikuti baginda Nabi, mangkin araq misal pengajian, sampaikan malik tipaq jamaah saq lain. Niki ballighu anni walau ayat. Nah, qulil haqqa walau kana murra. Baraq, sampaikan yang sebenarnya. Niki biasa tekadu adalah saksi. Ketika araq perkara, araq saksi. Bu abot, padahal kenaq ini laguq abot nyampe yang saq kenaq. Laguq baginda Nabi dalam kondisi pait. Nah, niki adalah salah satu cara Allah Subhanahu wa Taala untuk memerintahkan baginda Nabi Muhammad, walaupun saq berat menyampaikan, laguq beliau harus menyampaikan napi saq tebicara, napi saq sampaian isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, oleh karena niki napi saq sampaian niki terus kita laksanakan supaya baginda Nabi insya Allah senang kepada umatnya, walaupun tadi wah bedait kance baginda Nabi, laguq ternyata pelungguh sami masih iman. Kemudian, napi endah hikmah saq Isra wal Mi'raj baginda Nabi adalah untuk melengkapi syariat-syariat nabi-nabi terdahulu. Terus Al-Quran jadi pelengkap selapuq kitab-kitab saq tepetun bejulu lain. Nah, oleh karena niki, melalui kitab-kitab Al-Quran niki, kemudian kitab-kitab saq lain pun kita pelungguh sami bau serembe Al-Quran. Selapuq makna niki, insya Allah, wah taq tersimpul dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran niki tersimpul makna leq Suratul Fatihah. Suratul Fatihah niki selapuq makna tepesopoq leq Bismillahirrahmanir. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim niki tepesopoq makna leq huruf ba. Ba niki bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Insya Allah, lamun pelungguh sami ngamalang Bismillahirrahmanirrahim, zikir, insya Allah, lemaq leq akhirat, ye jari sangon di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande jaq nyermin napi makna Bismillah niki? Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, Bismillah niki ternyata luar biasa. Ketika beliau baginda Nabi Isra wal Mi'raj, dalam kitab Tifatul Atqiya niki diceritakan. Akhirnya tiba-tiba Nabi, napi aran, eleq sebuah kubah. Kubah beleq gati. Eleq, napi aran, lolo beleq, kemudian tiba-tiba Nabi eleq dekat kubah taoq. Akhirnya kubah niki ternyata eleq kubah niki araq ngeleq aiq. Aiq susu, aiq madu, aiq khamar, kance aiq napi, aiq mutlak, aiq biase. Aiq putih. Mbe leq ngeleq aiq niki? Ngeleq nangken Telaga Kausar. Mbe leq ngeleq, lamun lain ngeleq nangken Telaga Kausar. Laguq eleq saq ngeleq niki adalah ndeq wikan isiq Nabi. Wahai malaikat, mbe leq ngeleq aiq siaq? Oh, ndeq kenaon leq ngeleq siq malaikat. Oh, lamun meriku fad'ullah, aneh bedoe juk Allah Taala. Lamun bedoe adeq saq tican, mbe langan ngeleq. Akhir ngeleq, ngeleq ke bawaq kubah niki. Ternyata kubah niki begembok, bepakem beleq pakem. Ape saq bukaq nani, wahai malaikat, base Nabi. Akhir ben bukaq isiq Bismillahirrahmanirrahim. Damen bukaq kubah niki, ternyata aiq saq empat niki araq saq ngeleq-ngeleq mimnya lapas bismi, kemudian araq saq ngeleq-ngeleq huruf haknya lapas Allah, saq kemalik setelun araq saq ngeleq-ngeleq mimnya lapas Ar-Rahman, araq saq ngeleq-ngeleq mimnya lapas Ar-Rahim. Buye leq ngeleq. Bu, ternyata kubah niki empat tekanan, Bu, Bismillahirrahmanirrahim tertulis leq niki. Nah, ya pun, sai-sai saq zikir, inget juk aku, manik Allah Taala, dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, insya Allah, lemaq eleq akhirat, ye jari bekel pelungguh sami. Nggih, insya Allah. Oleh karena niki, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim niki selapuq makna Al-Quran tersimpul leq niki. Ya, mpoqan kitab-kitab saq laeq, kitab Taurat, Zabur, Injil niki tersimpul makna leq dalam Al-Qur'an. Ya, mpoqan dalam kubur niki, "Wal Qur'anu imami." Al-Qur'an jari ikutan kaku. Nah, ya, mpoqan dalam Al-Qur'an niki la raiba fi. Ndeq araq bae keraguan dalam Al-Qur'an. Selapuq sai-sai saq kena di dalam yakin isi agama Islam, maka harus percaya terhadap Al-Qur'an. Hadirin hadirat sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan niki adalah salah satu makna, salah satu hikmah napi aran beliau baginda Nabi Isra wal Mi'raj tipaq hadapan Allah Subhanahu wa taala, dari berangkat Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa ke Sidratul, laguq mangkin lueq dengan penggitan Sidratul Muntaha. Lalu juk pante penggitan Sidratul Muntaha. Bingangka apa-apa. Nah, mangkin ya Allah luar biasa nggih. Jagaq bije jari selapuq nggih. Mun araq bayi niki berikan sejarah baginda Nabi, berikan napi aran, berembe cara Rasulullah laeq berjuang. Oh, ndeq tao ngajah anakku, petoloq, atur juk tuan guru, insyaallah ye jari bekel pelungguh sami niki, nggih. Ndeq tide tao laguq anak taraq penter ceket, insyaallah ye jari sebab pelungguh sami yaq selamet endah. Gara-gara bije saq tao ken agama Islam. Ndeq tao ite maraq napi aran saq asli nyate niki, cerite niki araq sopoq napi aran kubur, kemudian araq tukang kali kubur leq nike, tiba-tiba dateng mayit. Dengan nine jok mayit niki, damen dateng leq kubur, tepekali isiq tukang kali. Damen tetepu mayit niki langsung telang. Paleng tukang tempo niki. Niki fakta nyata niki, bukan dongeng. Telang mayit niki. Paleng tukang kali, kembeq. Penggitan niki marun burak putih, marun jaran putih jadi pelai. Malik jarak pire bulan, toloq malik inaq-inaq niki, dijauq mayit malik saq kedue. Ie entan terjadi malik, laguq ndeqn paleng, wah biase tukang kali kubur. Akhir naraq sempatan beketuan juk inaq-inaq niki. Wahai ibu, sai mayit saq beng jauq seduaqne tuh? Seduaq ie telang doang jenazah. Saq pertame nuwi etuh seduaq ie besemeton. Saq pertame nituh ie sengari, ie enggaq emporoq lalo ngaji nuntut ilmu. Bu saq kedue ie kakaqan, ie tukang kayu. Berembe entan tukang kayu laguq telang pade entan telang jasad. Hasil saq tukang kayu niki, ie sin biaya adiq lalo nuntut, bu pade kene jari. Bu jari sampunan, tiaq prekengan mun araq bije bai. Sai-sai niki, sai-sai saq nuntut ilmu ndeq nape bije doang. Sai-sai saq lumbar lampaq nuntut ilmu, kasih dana. Aget ite sakit jengku, sakit. Atau araq-araq mondok. Be lampaq. Atau napi dalam bentuk mana-mana termi araq sekeq. Insyaallah niki bau tekamples ite lemaq napi aran pahale dengan nuntut ilmu, walaupun sekedar biaya ini. Nah, oleh karena niki, ndeq araq lain yaq jari pelanjut perjuangan baginda Nabi adalah kecuali anak-anak muda yang kita lahirkan saat ini. Tantangan pelungguh sami beli gati mangkin di bagian laut niki terutama, nggih. Munculnya sirkuit, araq MotoGP dan lain sebagainya, secara ekonomi luar biasa. Nggih, waktu tiang ngiring Bapak Bupati wiq nang Situbondo, tiang ngiring beliau due jelo semalam. Menghadap jok kiai, akhir kiai bertanya jok Pak Bupati Lombok Tengah, "Araq bije ento Situbondo, Pak Bupati, jari wali murid?" "Pak Bupati, berembe kabar Lombok Tengah?" Base kiai siq base Indonesia. "Alhamdulillah, Kiai." Beng cerita sirkuit isiq Bupati, sirkuit meriah, beng cerita. Alhamdulillah, hotel dan lain sebagainya. Kabar Lombok Tengah, ie teketuan, ie saq tecerita. "Oh iya, luar biasa," base kiai tu jauh. Tapi Pak Bupati, tolong saya titip agama. Kenitip agama basen kiai. Ternyata walaupun jauh eleq Jawa, ulama-ulama saq eleq jauh di luar Lombok niki wah ntan perhatian juk Lombok. Coba bayangkan bin kendaraan MotoGP malik leq Indonesia. Kecuali leq Pulau Lombok niki. Wah perhatian siq ulama, bu jaga saya titip agama. Bu napi basen Pak Bupati, ceket beliau. Alhamdulillah Pak Bupati, di lokasi-lokasi pariwisata, masjid bin kebangun bejulu basen beliau. Sehingga tidak terlalu nampak, tetap seimbang kegiatan agama kance kegiatan pariwisata. Eleq Kuta niki araq Masjid Nurul Billah. Kemudian di mana-mana mangkin, alhamdulillah, eleq Selong Belanak, umaq lumbar juk tu araq musala tu peleq gati ni speaker. Angkat tulis sampai tolek tanpa penuh ni seimbang. Ini nao, antara dengan laut. Jadi alhamdulillah di pariwisata niki yang penting lamun pemimpin tebagus, insya Allah, nggih. Di sisi lain, tentang ekonomi juga penting sekali. Ande tendeq tulak gamaq maq jaman laeq, maraq napi jari min dengan laeq, ambo. Punggil pun jagung besegerah tak tulak. Nah, iya bin perjuangan isiq pemerintah niki adalah ande saq tulak maraq lah. Tapi walaupun saq perjuang kepeng menang, sampun nantiaq lupaq isiq agama. Tetap kita jalankan, nggih. Aden saq ngaji jalan, lumbar juk bangkat masih jalan. Ngaji jalan, bedagang jalan. Aden saq selapuq lebih jalan, nggih. Insya Allah Islam akan semakin berkembang. Walaupun saq dateng dengan-dengan saq penggitan Sidratil Muntaha. Nggih. Bu sekedar niki atur tiang, mudah-mudahan saq araq manfaat, seleqman tiang tutup, tunas ampura beleq-beleq nggih.